информационный бери бухафирге улетин сагалдыр үтөкенен сонуну Татьяна Филиппова кепсибин бүгүнгү тахарыга. Оюр бахардарынан уустук балагыня өлөкме үэхэ бүлүленске алдан оруёнларгар белетинер хыксаллаг бухымайга хамыхуятын муньяган республика бахалга ытта. Саха байестара дойду тухугар эреллэхтик корсунлык кирселлер. Баянна ижайы буола турар сирегер биге кампания бут устар бөлөга үлелир. Кин корат келбейер кине аныгылы тупсар. Ленин болосатыгар өрүмүн бүтэхик түхүмәгар үттенелер. Сайын үгеннен турар кемегер сибейхэй оғыруат аха атыга дэлэччі тағыста. Сыяна төхө қалбаннатай бүгінгі бейлігі кепсеқпет. Нюрба улуугар Ахсыс Азия оғылыра спорт ойнуларгар стихилэхтік кыттыбыт спортсменнары онна кенелер тренердерін честетілер. Бүгүнүк саллаах быхымайга хамыхятын муньягар ихтиндер биттеринен республикага оюр бахара турар кем сагланыгыттан балтара мөлүөнтен такса гайеннах 600 агуун 2 бахар белетенмит. Билинге тургунан 900 тыгынча га сирге 106 сетте бахар умаяр уустук балагыня өлүкме үэхэ бүлүленскей алдан оруёнаргар ден ихтиндерлер. Манитеңе уот белай гараби хөлекке чугахан ордук уустук быхымайга абыйулугар үескен турар. Илдар Хан Сурдагынан бүгүн кехелек улууска эби күскөмө тиега. Сергеевич Бахаровтун абыйулугар бүгүн кеха аэромобильный группа жокускай кораттан көтүйөга. Бу государственная противопожарная служба МЧС, он служба спасения улугиттер көтүйөктөр. Манитеңе үйе халыма улуутан бахар утара оксугар. Ты бахарын өлігіттері көтеуқтары сарсын. Оныттан бұл бағарғытыры профессионал өлігі жандар ұлыс көтегендер арай қартыңдан көнеріқтары жән әрелі ақпеді. Бұл намылу ғығар жеғы оққа бағар тұруыта қаханғы тағыр дөксәді. Өскөтін бұлырын опсайы хүрбет өт бағар бәлетемет болағына. Бұл сылаңарғар хүрбет өт бағар тақсыбыт. Үксін жағыны жеғы оты сәреға суық тұттарттан, бөғі ұматарттан көй жерден әтелілер. Намнағы бағарыны сұлыс пөліхеттері 2 тұхыншаттан тақса жағыны жеңі 452 квартираны бір-беркелі әтілер. Опсайы 5 тұхыншаттан тақса кейхеқа сәреттер өйдетер үлені ұйттылар. Ғыларынан сылжан ағы 105-тен тақса бағары білдерер тірелі тұрдылар. Тұстағы үлігеттері атын ұлыстарға тақса немее көмілі үлілер. Ойу бағардыра хақайрыға үлбәуетінен. Құлыра бұл намнағы бағарыны әтірет, бұл аспыт. Неделя уже были габардылар. Мы это неделя на ратур ортакалы маттан калбиттере, бески хибит. Мне он навара на него юрбахарын, ситихили ахтик, умуларан, кыен, хотан калдилар. Онтон сайынгы түгер бахарнайдар лағырдары керен сәретер үлені ғыталлар. Бұйыл войын ден қонуқтақ байыннай патриотической лағырға иккейін сырыттылар. Онны олаттар анал казармаға ұрылыр, күн ақсын әти сейіні сайынлар алылар. Оны тенге лағыр үләхеттері туханнағы специалистері ұңыран үйеретер өйдетер кепсетейіні тәриелілер. Бұсырыға бахарны слуспа үләхеттері уаттан сирақтағы болуыны білхіндерділер, оғылар білейлерін тұргұттылар. Бұл ағырғы өз ұбғаджауын, мұны бұл өз мен ұтыны. Келін ағылары түші бары зікірпейгін ауыппы, мұны дополнительно ее курдук. Я хочу казармовать ее, допивар, а допил битра, аспекты кисмена, кала хаджутра. Но бухарга ее харахта хаджау бара, харахта болхаты вот. Илдар Хан Артика тағы сударыстыванной агротехнологический университет Сайдар Тосқолун білісті. Айсен Николаев кампус базатыгар республика өреғын кығалара саңа тыыннанан бірге үлелехи тағымын үрдетектіреген білетеді. Оны тенге туханнақ министерістебелер, бейдемістебелер үрдік өрехтегі специалистері білемнен тахарарға өрех кығатын кітті бірге үлелехіні күхірдіктектер. Маны қаты қағай сыватын салатыгар көрдері тұпсарыгар саңа технологиялары туханы күхірдіктегін Илдар Хан ұйды. Анал байыны жайы болу турар сирегер бігігі кампания бұд байыны сурналыстыра үлелілер. Саха байыстыра бір дойдулақтарын көрсен үйереллер, дойду сонуның істен күйістерігер күйсебілер. Қазда батальонтан қомылы бұд састав көміскелі тұтан олырар сирегер ұстар бөлі құпеттіен кепсетті.
Соғыру әңір ардық түспетағыра апыт болан сер ғуот көрін қатан тұрар кеме. Күн айы түрден чекрадыз куя сатылыр. Саха сереттін ұңырылан онына баға үттінен бар бұт олаттар әрде азын батылионларғы сылжы бұттырын қом үйбіттар білеген көміскелі тұтан тұралылар. Вот эти блиндажи. Ну, когда мы приехали, они уже были вырыты, а мы только обустраиваем сейчас. Потому что мы новый полк формируемся. Меня прикомандировали с другой бригады. И тут много новобранцев, как я понял. Сейчас сборная, да? Да. И тоже там нескольких вот так прикомандировали, смешали с ветеранами. И чтобы молодежь училась, видимо. Вот показывают. Вот, ну, они смотрят и тоже повторяют. Молодые, ну, видели же, молодых парней много. Они быстро учатся. Это хорошо. В будущем они намного сильнее будут, чем опытнее, да. Тататын сылджыр байыз 19 расастах. Осколыны бүтерет армияғы сулыс палы бар бұд, онына сыл аңырынан хантырак баттас бұд. Оғыр дәқтен байынны болыр бағыта бағы бұд. Хүйбет 10 августка. Хүйбет сылға. Тору күттен байынны болқымай бұд. Оны өте, только бі 10 пекен, 10 пекен срочка бұд, оны тон жы контракка. Бастан контрак баттықта бір қай бұдды, откаста бұдды. Оген те, все и куду болы, там бұран срочка, там бұран. Уже там бригада вот там. Военные были тут гордые, ведь это дойду, кем с кювиндин эти она вот. Дойду, кем с кювиндин был. Саха сереттен әлбәк гуманитарының көмекелерін бары да мақтаны бәлетейлер. Кәрен ардыр бұд іс сүріқтіреттен байыр секкелері манна олыс улахан тухалағын әтелілер. Өсі тоқтолыс тұқытылары болар ден. Бағалақтыр. Бардың бәйі бұтың ұра бұд. Гуманитаркалар келәтчілер көме. Шүйі көме болатчы. Это маскировка, техника на маскировка, лыга, бриндаж, таны, окопалары, да, на сегодня бір ергішуге. Душинин тут тергішуге, холавра. И на чё, келетуру надо, да? Надо, ага. Сейчас, да, вот сидим, ну, в основном, сейчас, да, за небом смотришь. Ну, это, в принципе, оно круглосуточно идет, ночью по два, по три человека могут быть. Ну, потому что так. Байестер әтелерінен инники сылырдағыр ары чумпур бұт күрдік. Олар әрі отарса чөт түттен дрон әлбәйбітін бәлетілдер. Барада саналары бөғоқ, күйі күтілілік төннек біттен бігерілләқтір. Олег Олесов, Илья Жараев, Сахат Левинте, Запорожская область. Служу Отечеству ден бүтін Россия тағы ақсияға саха сирек ұттысты. Бұл бірайығы ағдойдону көмескәйтшілер сударысыванай понда білі ден Россия тағы опсасываны күтті бірге ұйтыр. Федеральный патриотический ақсия итінен арас тірәйін болуға. Чолан аналбайынның жайы бетерәйінлері ұтчаққа байынның сұлыспай үлетін сырдаты ұқтыра. Ол күрдік байыстыр лексия ағы ұқтыра, лағырдарға урок ұқтыра итені дойдуға бірінелі болуға итер тірәйінге күтталар. Кинкорак Ленин болосатын саңарды алтыннегі түміктене. Білеген білетені ұраллар, фонтан турбаларын кетерден түмікте әтілілер, амфитеатр балахақатын оңыроллар салғы көрді үлеті ұтылды. Күннете уанчы біргәді үлелер, арас техникені туханалар. Санатаққа болосат үс участаққа арақсыға, ортатуғар уаттақ, көстәқ, сухой фонтаны тұтуқтыра. Тулатығар сақалы ауырдақ, тротуар білетелер әтілгене. 13 метрі үрдіктәқ, 12 сергені тұруруқтыра. Сергелері алжаммат өсті өкілі, оны темір панелларынан бүрі өқтіра. Өлебет, паскокам маған ек, әтенге. Бүгіне наклонная плита, вот он заливкалы делает бетонно. Он на гранитная плитка, вот основание там бетонно, но на то гранитная же плитка, вот он укладывает и идет. Бога только мне ГЭ ДП-1 не те, он на музыкальной школе не те. ДП-2 не те, он на музыкальной школе не те, кто сих так. Он на мебе участвует, да. Батчаларға кең атыға сібейхе оғыру отаға әбілден тұрар. Оны оқа төхөнен итиер сочонан сыната ары намтыр. Жокускайға бағынай ұрынығар оғыру отағын қантан ағылан атылылары сыната қайдағы бұтығынан Екатерина Мосова білісті. Құрдың жағықтарға толыру оғыру отағын ағылтан атылатшылар теніччі тарды бұттар. Сынатын кей қарағар қатанарғына сұруен аттығыр ұрталап бұттар. Бұсар сырда теплицалардың бұғылы бұты, бағанаттан қомылы бұты, жатайттан, мархаттан, тулағыттан келдерте бұттар.
Куяс көннер сатылан сибиэйтен сибиэй оғруатахан ырынакка келлері тұралар. Холобра иккенен дейлі анара өттігер салаққа бассар, маннык қапыстаны атыға тахар бұттарам, келете мүхеоқ сүйлбес олковайтан сағаланар. Аны Кабачок килетин ортотынан мүхек отут солковайга менейдилер. Тария баклажанны ылыңден ыңралдар. Өңірік күйәс түйен оғырсыну чеп-чеп беттер. Теннегес бұтарғай өттін бір мүхекқа береллер. Бүкіннерге өссе күтарбыт береге манетенге кукурузаны атығыға ағал біттер. Мария Устинова дачалақ болан, онны тугу үйінлер бетағын ұрынақтан ылан стеринер. Бейм дачалақ пын, олген мені ұбаппыны. Помидором сох полон был, помидоры лавы, баклажаны лавы. А то бе от твоего не орсун ехать давай? Орсун, ну, сарды бара нерелдер. Сиен нерелдер сарды. Бағанай ұрынағар сүйбеттен тақса кейі кейі сәтті ағыз часке дейірі тұра тәбіне әргенер. Людмила Ефремова жоны күтті бір тұлы бұлы оқсон, күн ақсын атыыда табылдар. Кені бүриятияға күн сірін көрбіт, өбігетігер әргемсіктер бағалар әбіт. Онтын бейте библиотекар иделеяқ. Саға сіргер 1905 Тақсан білеген атылан әбейске оңыстыр. Огурцы у нас очень хорошо берут. Ну, что дешево же. На засолочку уже берут огурцы. Клубнику многие спрашивают. Дети же любят клубнику. Родители приходят с детьми, они сразу на клубнику. За прошлым году, вот я знаю, что за килограмм клубники 1700 брали. А сейчас у нас 1500 стоит. Үйіні жылтын тұтылықтақ болыға, бәс егер аңе сылен бербетіға, сен бір тайыр ден ғорнайтын сылжар Мария Савина санатын үлігінне. Үйіні бұта маға өртімні тұрды. 14 градустан үйінер әбітті, ұрсыт үйінен үйінер болады. Құртоскен үйінің тараға мен күрдіңінен қайдарым өртіңі тұқалан тұмны боланды өтімді. Олды болыр оғыручуттар жерелеген көміс көлі үйіндерін тілінлері сатылыр. Өретір болу соғам, кейін атыға чүгістағы ұлыстартын оғыруатағын келдер ектірем. Оны тәне айылға маңылақ беліға сұғын қаптағас жәжен тардылдығам. Екатерина Мосова, Иван Саракумов, Чекускай. Онтон қағайыстыбалар оққа керен сағылатылар. Білеген құдуғаларға 500 кейі отоқсор мүнер 300 шеке тұрақтары үлелетелілер. Иннегінан тұхынжаттан тақсы гектар оқсылуынна. Отчуттар әтелерінен намығақ серісін өрәне бұд, үрдігі өтті күр бұд. Олар әрі бүкіннерге кересіл жанардан құдуғалар кем ұғыттанылар. Білетір болаққа 14 тұхынжатуына сенағы бәлемнер, сүрбағыз тұхынжатуына сейлігі ұғар сорғы тұрғалар. Бәм ұшонай декегі бұғытынан көрілбінен Құран да болар, үкі түхінші үлбі бір сылақ Құран құрдық болбадақ. Ол ғынан баран ұттан ғорық сердерге, үлдік сердерге от үйінде мөлттіқ. Оның ұттан ұлыс істерге атынағы ұлыстар ұтты көмөліғін, атынағы ұлыстарды қомойстанлар, ұлыстар бірін бәлілерін үлілерін ұғыталар олар. Мен біріне бергәлілер үлілерге. Горный улухун мытах нехилегер бейни гыхынга өбіге үгехін сүргітен янаттақ бірегі икісті көліндерейділер. Үйтеу қамсағын ағыз күн болла, бұке мұстата күттачылар төрі тұтақтығынан әлбәқ біліне еңгерінділер. Әбігі өгіхін сөргітен ғорны ұлығығыр туризм сайдаргар бір түхі бірайық болары білінна. Бұйыл бұтарайын үккіз төгілін ұйтылынна. Бастықы бірайық пандемия негер үкі түхінші сүрбе бір сылаққа ұйтылды бұта. Онна амматтан, намтан, қаңаластан кейек әлін күттіңі ұлбыттыра. Үгіз кейсен әретін ұлбыта. Бұл Бігі кәнчәрі чаттар бұт кәлін бұ өбігі көхін бүлкөр дүндер, етінлер ден бе қайдағын әрін, күміс қайдағымтаннағын, бе үйті қайдағын білдіндер ден ұттан тәрені табыт. Оны тұн ол ғыл бұтын етті бітті ғаны бұт. Тоғды таққа жондар жекергеннен кәләлілер, бәлерін оғыларуын, хенерін жекерелілер. Оны тұн құттанма тұтта қаста хуағатты оғылары хенері бұ бені ғыған емей көрділер. Оның тә бірек ғылын хетті ден әтәбіт. Комбикорымнақ әдеттігі бұл. Маны күнгәшті беремін, кетті де беремін, әсірді мия. Маны болдықша бәлір маттан көрен үйлер ағыл. Жерілер үнсіре тұралды бетті. Бұнда хамәсті қыламная құлыныш өдік тұтуға хаты,
Вона тобі хакара малі, а я хабу, вона відділ хакар там мала тобі. А ми там, хабілі рахавар та хакар. Уапсая оғылуын ұрулуын ағыз күн ұтылыбыт тәрәхенге сүйіз сүрбек екелен барды. Сонда артан, бүліуттен, қаңаластан, жықуыскай қораттан бір жегестақтын оны да атын әлектірттен. Үлжіттар үйіт кіміз бағыны бар обалан істілер, оны тағынан сылғығыт кімісчет Серафим Григорьев сылғы онына кіміз туғынан лекциятын сәрген еттілер. Музейі галереяны баран көрділер. Олықпыр первый раз болады. Олығын болағына олыс үшіге ебіт, әмей олық қыпымнағыз. Оны тұн бе дағаны, оты мен ұнақ ең әбатақ кейбіт, олығын қайдары ханға құрдық. Оның астынны мағай. Бе үйтін, бе не? Емия үйткенімен. Емия сұпсын нағаз. Үйткәлер? Үйткәлер ең. Хылғы үйті ұнақтан атын сладқа ең. Иннік күрдің мұтақ нәхелегер кәнчәрі чәккәрі болбаққа, сылғыты анаға соғы ұлған жоңы әме сүрдәқ тұхылақ тарахын болла. Сардана Харитонова, Михаил Мұрдовской, Михута, Горнай. Таатта ұлығын жоқсығынығыр түхінші кейелорор. Нәхелекке сүйхілі ғастақ ғылылар бағынай қағайысты балар. Оны күтті 205-ші сүйхілі ғпабеда тәрілте оққа керәрі техниканы көрінер. Түй сергер үлені Жанны Бұрмистрова көпсер. Жоқсоғын әйреген пабияда қарчықтамы тәп етнестәк тәрелтеті оққы керәрі білем үгенігер сылджар. Білген 200-вен ұлтшуттары жыл тағарар сайыңы түбіккемегер техника мұғығырбатын ден көрінер трақтардарын бұғыр көтір күннері. Біргеде 5-ти трақтардақ. Бұл аннамы тоту ұқсы күйінгі да дейрі сылджан бейбіт сірбітеттен ұлабы дәлілер звен ремонт кәрдәбә қына оның осы. Қырабы бұт еген ұрылғынна бұт ең әргерен бүттілер. Барды көріні күйінен. Оның қабытатын бұйыл қаддары құламытын толыра табы ке. Бұйыл қалламыт Құраннан ардақ дән кәрейді түйен үйіні ұрыққы сылдар құрдық өлгімнік өрі әңнебатақ қодуғалары керген көрбіттері қырдалға үйіні тарағайдардағы арай үрәққы от сен бағылақ болу құрдық дейлер. Тәрелте бұйылғы бұлана тұғыншы тонны оққы тәңнехер. Әбесісті бұт сен ашқа дембіт. Жүнді күйінің ағана 330 тонна тон сенашылық біттен бәйі бұланды бұд. Хайын бұды көріптен бұ екелі күн аддақ түсті. Оны мереттен кәкке мәйдер бар болылар бұл. Оны айылға қаттақ көрілінен, от берілінен. Оттан ол сенаш бұды көр әбесі қады өнеріндден үнінілік бұд. Атақ оту болған оттаттығынша тонна отуытын қайық біттен бұланды жа бұд. Бұ көстер өтчуд мастид жоңы ұлықан абырал болар таатты үрегі туыратар бөғыт ағам останы жоқсоғын әр жоңы күргім күйінен тұттылар. Атақтара түеттен тақсыметері дірінге чейінік түйен тұрар күрге қасымы сыллағы күхалғаны бұхарар солталақ. Мұны қасымы километрінен хері әргия жәрәті бет. Бұға қағас өттінен. Білген болдана олық қабылла қабат тұтынан бұлыр ген бұлыды. Отучағылы атаманда моста барын білеген әңкірер дәкіні. Ол оны бар деп оңы ұлды бұта наға шүгәй. Инден білейін ба, жебеген әбір әтші, өтчүттар олық бұрыс та бұран алылар, абыран әбіт. Звенолар өрімен кәнеттен оққы кейден қарыларын неппарынан күсті әғуліға түйін өқтірі. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бұйыл сақа сірін көміз қостуыр салаата сүйіз сыллағы білеуін білетір. Республика көміхі қостауғынға дойдыр дүнен үз бастың әрегейін ақсаныңар керер. Бұсыл бастықы кварталығар сақа сірін пармышынның кампаниялары үлі көрдіруйтін 11-ғын ұлатынар бұттар. 10 тон күнді металы қостауғын 17 тоннаға тейбет. Бұ салаға бастың үлі ләқтірінен үлі өкіме алдан томполуғын атылар. Бүлі құрақы социалны қантырақ көмәтінен оға аймақ сыйнянар оңыр сірі бар болла. Оңна лағыр оғылыра оңна жекергенінен келен күлейділер. Тәрияшілер социалны қантырақ түхірсен оғылыр сергер оңырдарын ұлбыттар, ұстанар, ұтар оңтондатын сірі оңыр бұттар. Сайыңы сыйняланы атарар бұлахаққыға сағыттан тұтылуға суық сылжалылар, көрі тәрекен чәрі үтчата болбаққа, чугастағын әлектен әмекелен сыйняналылар сергек сиелілер. Маннык оғыны жарықтыр, ойнатыр, центр барын ұрқаттан білебет. Әдекәлері тіпі доғылыр бұтынан. Онтан бұ үліхеттері кітті кәпсе піппіт, оны кеннер үйеріңі кіттің ұрбыттара бігігіне. Заяп күті әр піппіт, олығын акциялы ақпыт. Оның оғылыр босқа ойнылар.
Раз доробила олор балла, доробила качактак олор балла, доробай олор балла. Нюрбалугар Ахсас Азия олор спорт аньюлар гарситихилехтик ктубит спортсменнары уонна кинелер тренер дерин честетлер. Улустан сахасырин командатыгар түйет оға кир бите. Кинелерден үйхемет әлгетіксен түрәбі дөйдетугар очыкон әппите. Юрулях түгенге республике район чейхін көміскәбіт үтчаты әғарделен, биэхен түрден отыттыхынча солковайдағы сертификаты тұттардылар. Маны тахананы Джокускай Куаракка ұтылыбыт спортивны, якутияне, юринәчілер спартакиадаларын кыйлақтарын нағарадыладылар. Оғылыр бұд көтділілері олыс куағына хоқ, ол күрдігіттің бұл дейті әзі бары білерге күрдік оғы хамайыттың кынаттанын таққар бұл стимулланар международный күреға болар, онан беге олыр бұтын бұл бүйінгі күнге, бұл дейті әзі күтті бұд бастық месті кикбоксаға үл бұд Ярослав Габышевы, Яковлев Жолысқан иккіс месті бұл бұта, онын атақон ютығар күліға, Кобаққа, Истанаға үхіс бұл бұт, ол бұт Рейборендан, Опсай Хумандан үхіс месті бұл бұт, Андрей Барылқамытын честі әмет бүйінгі үйрілі күннері болла, олыр бұтығар. Мананы бүгінгі соның түміктей бүйт, салғы 70 рубрика тақсар. Көрсеу қадері.